Halo guys, balik lagi bersama 2 Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu di sekitaran ini, teman-teman. Wih, guys, nampaknya ada sesuatu bersembunyi di balik daun itu, guys. Wah, dong, guys. Ada kaki seribu nampaknya lagi berduaan, guys. Wah, guys. Dia jangan-jangan dia berlomba ini, guys. Lihat tuh, kayak kereta api aja nih, teman-teman. Besar sekali, guys, kaki seribunya. Wow, ini sejenis antropoda, teman-teman. Dia ini memiliki banyak kaki Makanya dia disebut si kaki seribu nih guys Lihat tuh kakinya sangat lengket nih teman-teman Wow nice Ayo coba kita cari-cari di balik-balik daun itu Biasanya banyak kaki seribu bersembunyi teman-teman Wow guys Lihat tuh Ternyata dia ada di sini guys Wow nice Langsung dapat dua ini teman-teman Waduh -teman. mantap sekali nih kawan Lihat kaki seribu merah nampaknya ada banyak bersembunyi di balik daun-daun itu. Wow, lihat tuh dia ini bersembunyi di balik-balik daun. Wow, dia mau masuk ke dalam lubang teman-teman. Ayo, kita bongkar-bongkar aja di sekitar sini ya, guys. Wah, wow, lihat tuh di sini ada banyak sekali daun teman-teman. Oh, ini biasanya ditinggali oleh kaki seribu. Lihat tuh. Hmm, ada banyak sekali nih, guys. Wah, kaki seribunya melilit badannya nih. Wah, kaki seribu itu biasanya kalau disentuh, dia melilit badannya seperti ini. wow dia ini memiliki banyak sendi, teman-teman. Ayo, coba kita cari-cari lagi di sekitaran sini, teman-teman. Wah, di sini nampaknya ada bekas Obi, wow, nice. Lihat tuh, nampaknya di sini aku menemukan ada si siput bekicot. Wow, udah tiga teman-teman. Wah, ini batang pohon pisang teman-teman yang sudah Wah, hancur teman-teman. Pantasan saja ada bekicot di sini. Wah, lihat tuh, ini salah satu habitat bekicot teman-teman. Dia sangat menyukai tumbuhan yang lembab seperti ini, guys. Lihat tuh. Weh. Waduh, bakicut ini seperti ini teman-teman. Dia ini memiliki mata di atas kepalanya. Wow, nice. Uh, lihat tuh guys. Wih, nice. Ini masih hidup semua ini guys. Wow. Oke, okay, guys. Uh, lihat tuh. Di sini nampaknya banyak semut nih teman-teman. Semut merah ini guys. Lihat tuh semutnya. Wah, ini bisa menggigit nih guys. Ayo coba kita cari-cari aja terus teman-teman di sekitar sini. Udah, Weh, guys lihat tuh, nampaknya ada banyak nih. itu kaki seribu kuning teman-teman. lihat tuh, wow. dia ada di balik daun-daun ini. wow, dia sangat menyukai lingkungan lembek teman-teman. makanya banyak kaki seribu berkerumun di sekitaran sini. lihat tuh teman-teman. wow, nice. banyak kita temukan hari ini guys. wih so amazing guys. ayo coba kita cari-cari terus ya di sekitaran sini. Wah, jangan-jangan ada sesuatu lagi nih, guys. Ayo, kita cari-cari terus, teman-teman. Oh, eh, eh, apaan, teman? Eh, guys, lihat tuh. Nampaknya ada kepiting darat nih, guys. Lihat tuh. Wah, ini namanya kepiting darat, teman-teman. Dia biasanya bersembunyi di dalam lubang-lubang nih, guys. Wah, lihat tuh kepiting daratnya. Lihat tuh. Wah, ini bukan kepiting sungai, teman-teman. Wah, lihat. Wah, guys, dia biasanya merlawan nih, guys. Tapi, wah, lihat tuh. Udah, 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 udah. Kita tidak usah menangkapnya teman-teman, sangat. Soalnya ini kita bisa dicepit nih teman-teman. Wah, wow, lihat tuh ini kepiting darat nih guys. Wah, wow, biasanya dia bersembunyi di dalam lubang-lubang nih atau semak-semak nih teman-teman. Wah, wow. tapi biarkan dia pergi ya guys. Kita tidak usah menangkapnya nih guys. Ayo, kita tinggalkan aja nih. Yang sampai kita dicabut nih. Ayo kita cari lagi. Cari eh apa lagi tuh? Eh, nampaknya di sini ada kelapa yang bolong teman-teman. Wah pasti di sekitar dalam ini ada yang menghuni nih teman-teman. Biasanya kita mendapatkan kaki seribu. Kira-kira apa dalam sini ya? Coba kita keluarkan nih. Wah guys, lihat tuh, ternyata ada kaki seribu ya. Lihat tuh, wow kaki seribu. Itu biasanya sangat susah mem. Suka di dalam buah kelapa teman-teman. Soalnya di dalam situ ada banyak sumber makanannya teman-teman kaki seribu itu biasanya memakan sisa-sisa buah juga teman-teman lihat tuh wah nice banyak juga kita temukan hari ini guys wah lihat tuh ada aku banyak sekali ya guys Waduh, hey, ayo coba kita cari-cari lagi teman-teman ke sana ya ayo kita cari lagi nih guys ayo ayo kita cari-cari lagi nih guys Wih guys nampaknya di bawah sini ada genangan air teman-teman wow oh, lihat tuh wadah guys lihat tuh airnya jernih teman-teman Wih, jangan-jangan di bawah sini ada ikan nih, guys. Ayo kita periksa aja nih. Wah, ayo kita periksa aja nih, teman-teman. Wih, apaan, teman-teman? Nampaknya -teman? aku menemukan. Guys, ada anak kura-kura di bawah sini, teman-teman. Lihat tuh, anak kura-kura ini lucu banget ya, guys. Wuduh, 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 guys. Wuh, lihat tuh. Wih, lucu banget nih, teman-teman. Lihat tuh kura-kura ini. Dia ini memiliki cangkang yang keras ya, guys. Lihat tuh. Wow, tapi kita lepaskan aja nih anak kura-kuranya nih. Lucu banget nih. Ini mantap sekali, nih, guys. Wah, nampaknya di bawah sini aku menemukan sesuatu, nih, guys. Wih, apaan, nih, guys? Lihat, tuh! Wah, guys, lihat! Ada ikan belut, teman-teman. Wow, guys, lihat, tuh! Oh, uh, guys, ikan belutnya panjang, besar, teman-teman. Lihat, tuh! Uh, guys. Lihat, tuh! Ayo, kita tangkap, nih! Uh. Wow, nice! Kayak ular anak aja, nih, guys. Lihat, tuh, ikan belutnya! Wow, mantap sekali, ya, guys! Ayo, kita tangkap aja, nih, teman-teman uh, ikan belut ini bisa dikonsumsi, guys. Ayo kita ambil aja nih licin sekali badannya nih. Susah untuk ditangkapnya nih, teman-teman. Udah, udah bantuin aku dong biar bisa menangkap ikan belut ini. Widi, nice. Udah, ayo ke sini kok sayang. Lihat tuh, udah mantap. Wah, guys. Wow. Ikannya sudah kita tangkap, teman-teman. Udah, Wow, meskipun ada perlawanan tadi. Itu, guys. Udah, lihat tuh. Wow, ikan betok juga nih, guys. Lihat. Nah, nice. ikan betuk ini salah satu ikan air tawar nih seperti ini teman-teman. Wah, wow, ikan ini bisa dikonsumsi ya guys. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Ayo kita periksa lagi nih guys. Wah, wow. eh, ikan apa lagi di bawah sini teman-teman? Nampaknya ada lagi, ada lagi tuh. Waduh, nampaknya ada ikan lele albino nih guys. Lihat, wow ikan lele albino ini. Wow, sangat jarang kita temukan teman-teman. Lihat tuh, waduh, waduh, guys. Wow, nice ikan lele albino nih. Lihat tuh guys. Wow, gercik banget ya. Wah, mau kemana kamu sayang? Wah, wow, lihat tuh. Ikan albino albinonya sepertinya ingin pergi nih, guys. Ini melarikan diri dari aku nih, guys. Dia tuh, uh, ke sini dong, sayang. Wow, nice. masuk ke sini, Eh, nampaknya ada sesuatu yang berwarna-warni juga di bawah sini. Ayo kita tangkap dulu nih, guys. Ikan albinonya nih, guys. Wah, wow, mudah mudah-mudahan kita bisa menangkapnya nih, guys. Bantuin aku dong, teman-teman. Biar bisa menangkap ikan lele ini. Waduh, ayo ke sini kok. Oh, guys. Oh, guys, ikannya pergi lagi nih, guys. Ayo kita periksa aja nih. Wih, eh, lihat tuh. Nampaknya ada ikan kecil-kecil di bawah sini. Waduh ada ikannya berwarna-warni teman-teman. Alias ikan cupan nih guys. Ini salah satu habitat ikan cupan. Mantap sekali nih guys. Wow, nice. Kita ambil ini. Wow, ayo. Seru sekali hari ini teman-teman. Kita menemukan ada banyak ikan juga di bawah sini. Eh lihat tuh ikan apa lagi nih. Wih, berwarna. Wih, berwarna hitam Oh Hitam merah juga nih guys. Lihat tuh, Wah ikannya berwarna-warni nih Sampai-sampai aku uh, uhuh, Salah menyuka mengucapkan ini warnanya nih guys Lihat tuh Wih mantap sekali ya guys Ayo kita ambil aja nih teman-teman Ayo kita telusuri aja terus guys Wah nampaknya ada lagi ada lagi tuh Wih guys Nampaknya ada ikan lagi di bawah sini Wih eh, eh lihat tuh Wih guys Wih nice Nampaknya ada banyak ikan di bawah sini Wih lihat tuh Itu nampaknya ada ikan belut lagi nih guys Wah, wow, jangan-jangan ikan belut yang terlepas tadi itu. Wah, yuk kita tangkap aja nih kembali teman-teman. Untung masih kelihatan nih guys. Wah, wow, nice. Ayo kita ambil aja nih. Eh, licin sekali ya. Badannya nih teman-teman susah untuk ditangkapnya nih guys. Wah, nice. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Uh, -teman. oh, ikan belut. Wah, guys. Wah, aku sampai kewalahan nih guys. Menangkap ikan belut ini. Udah nice dapat nih. Udah, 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 udah. Ayo kita cari-cari terus teman-teman. Ayo, ayo, ayo. Ayo kita terus teman-teman cari di sekitaran sini guys Wow, lihat tuh Wow, nampaknya airnya semakin dalam nih guys Nampaknya aku menemukan Wih, lihat tuh pergerakannya teman-teman Wah, nampaknya ada ikan besar di bawah sini Lihat tuh, kayak ikan hiu nih guys Wow, lihat tuh guys, lihat tuh Ada ikan lele besar teman-teman Alias ikan berkumis nih Wih, nice, mantap sekali nih guys Ayo kita tangkap aja nih Wow, nice Wih, ikannya lompat nih guys Ikan lele guys Wow, nice Wih, lihat tuh kumisnya Uduh, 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 uduh. mantap sekali kawan. Kita dapat ikan lele besar teman-teman. Oke, ayo kita ambil aja nih. Wih, lihat tuh, tempatnya ada ikan lagi di sana nih guys. Wih, ikan apa lagi nih? Wow, nice. Tempatnya ada ikan belut lagi nih teman-teman. Wih, mantap sekali nih guys. Ayo kita ambil aja nih. Wah, nampaknya hari ini udah cukup ya guys. Udah dulu ya video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. See you next time.